Эйр Астана мен Флайер Астан Қазақстан авиациясының көшбасшылары және әлемдегі ең қарқынды дамып келе жатқан әуе компаниялар қатарында. Эйр Астана компаниялар тобы 90-нан астам ішкі және халықаралық бағыттарда 8 миллион жолаушыны тасымалдады. Заманауи ұшақтармен және жоғары білікті командамызбен қауіпсіздіктің жоғары стандарттарына сай жұмыс жасаймыз және халықаралық марапаттарға ие үздік қызмет көрсетеміз. Екі бренд жетістіктің ортақ тарихы.